Tongmani tini to pulian sagra. Tini to tabuk Delhi thana nai tongo. Chini High Command Delhi ni miya horo call phaikha je ano ringkha. Tabuk chini aro hoito ba election ni kuno ekta related abono twi aswk lainai, aboni bagwi ang tak Delhi thangwi tongo. To aboni bagwi airport o phaimani. Abo mai wansuk miya to hunger strike rok wngwi thangkha, Maharaj bo ringjakha Delhi o. Nok bai noni jonojati ba noni BJP ni amhai rok bai kunu kok lam wngnani amhai rok thangwi de tong ba kunu Tiprasa rokni bagwi kaisa solution tikhlainani amhai rok wan rok kok rok de tong tamo wansuk. Na, obossoi, Tiprasani solution kunu kaham kisa mankhe to abo ang kharap saya kaham no manai. To chini High Command ni je nirdesh abono chwng ubunai, but aboni related issue de na issue ya ang abo wansukya, but chini High Command ni je chwngno ringkha, je election issue twi hoito meeting wngwi mano, o basis o ang thangwi tongo, but ang bo tak pura puri ani thani kunu inform kwrwi je tamoni bagwi ringkha ba bubagrano phano tamoni bagwi ringkha, abo to borok niji saima sinai. Ang bo as a party ni protinidhi borok ba, jehetu ang as a state GS ano ringkha, ang tabuk thangwi tongo. Aro thangwi si saima sinai, chini election issue twi ba bo issue no twi chwngno ano ringkha. Tamo wansuk ADC rok TTC riwi ba direct fund riwi jodi kaham wngkha hwnkhe amoroni bagwi tamo wansuk. Abo always kaham, abo BJP ni already agini simi agenda tongo, already TTC ni bagwi chini rajya sarkar cabinet, already chini mananiya mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji, tei chini kwcham mukhyamantri borom gwnang Biplab Kumar Deb ji ni netritwo bo abo already cabinet o pass wngjak, TTC hai khe bo 50 ta seat. Jodi abo manwi bo chini kunu kharai ba ADC o jodi TTC hai khe bo direct fund mankha khe abo chini always no chini bagwi plus point. Abo chini borok ni naharmung to abono bole regional party jara khai tongnai je eto din dhori direct funding hai khe ba ADC ni kunu development to aboni bagwi most welcome. Abo chini high command je nirdesh abono chwng palon khai thango. Norokni meeting khe bophuru wngnai? Chini meeting khwnan simi wngnai, tabuk ang thangna thangna to sanja wngwi thangnai, but khwnan simi khe meeting start wngnai. Ar bo issue no twi abo Delhi thangkhe se ang bo confirm wng sinai. 2024 ni Lok Sabha election o Tipra Motha bai BJP alliance wngwi da batainai na bobo hai wansukmung rok? Na, abo ani thani kuno bo kwrwi, karon tang himba abo chini high command je decision namani abono chini bagwi chwng kam khlaina bagwi prostut tongnai. Chini high command ni upore depend abo, chini mananiya mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha je hai khe ba chini hasteni ba chini Bharat borshoni Yashaswi Pradhan Mantri Narendra Modi jini je decision ba bini vision chini mananiya Home Minister Amit Shah jini je chinta dhara bai chwng agami dino samung khlai tongo. Khorok bwswk thanai tong tini nono? Tabuk sujara to ang thanai tongo tei chini Finance Minister Pranojit Sinha Rai ji bo thangna tongmani, but bini yango budget adhibeshon tongma bagwi bo thangmaliya, so ang thangwi tong tabuk. Tiprasani bisingo nwng saichung do na tei kebo do tong? Na, tabuk sujara to ani thani kuno information kwrwi, but ang ringjakha as a state GS ba, thakai saima sinai ta tei sabono bo ringkha, but ano khai to ano call khai homa ba ani thani tei kuno inform kwrwi kho sabono ringjakha.